¿Cómo les va, amigos? El día de hoy vamos a estar hablando acerca del misfire. Algunas personas no saben el significado de misfire, entonces vamos a estar aclarando un poquito. Vamos a estar hablando lo básico del misfire. Esto aparece algunas veces cuando ponemos el escáner, nos puede dar el código P0300 y nos está indicando que hay un misfire en el motor del auto. Entonces es muy importante saber qué es lo que es un misfire. ¿A qué se refiere un misfire? Pues el misfire se refiere a la falta de encendido en la mezcla de aire y combustible. En pocas palabras, no está habiendo la explosión que debe de haber, y esto puede ser en varios cilindros o solo en un cilindro. No ocurre esa explosión, entonces a eso se le llama misfire. ¿Qué se debe de hacer si tenemos un misfire en el motor del auto? Lo primero es identificar si el problema es interno o externo. Para identificar si el problema es interno, lo primero que deberíamos de hacer es medir la compresión de cada cilindro. Si la compresión de cada cilindro es arriba de 125, entonces se puede descartar que el problema sea válvulas o anillos o incluso el empaque de culata el que esté mal. Por eso es muy importante hacer la prueba de compresión de cada cilindro para estar seguros que el problema no es interno. Si ya estamos seguros que el problema no es interno, entonces vamos a revisar lo externo, que sería la bobina o las bobinas de encendido, los cables de bujías, las bujías también revisar los inyectores que estén atomizando bien el combustible, y también ver si no hay un vacuum leak o una entrada de aire. Es muy importante revisar esto y identificar si el problema es electrónico o mecánico para dar solución a la falla que esté presentando el motor. Recuerden que cuando hay un misfire, el motor va a temblar, también se va a prender la luz del check engine. A la hora que se acelera puede ser que la luz del check engine empiece a parpadear, entonces eso lo está provocando un misfire. Ya sea que la bujía no esté dando chispa, o también puede ser que el inyector no esté atomizando el combustible, entonces ahí ocurre la falta de explosión, y eso es lo que es un misfire. Cuando se pone el escáner puede dar el código P0300 indicándonos que hay varios cilindros que tienen misfire. Cuando nos da el código P0301, entonces nos está indicando que el misfire está en el cilindro 1, y así sucesivamente. Si es de 6 o 8 cilindros o de 4 cilindros, nos va a estar indicando si es en el cilindro 3, 4, 5, 6 o 7 o incluso 8. Nos va a estar dando el número de cilindro que está fallando, pero si son múltiples cilindros, entonces nos va a dar únicamente el código P0300. Ese sería el código del misfire, para que ustedes tengan una idea más o menos de qué es la definición de misfire. Se trata de explicar de una manera básica para que pues lo podamos entender todos, porque si se habla a veces en términos más técnicos, muchas personas no lo entienden. Entonces por eso se trata de explicar de la manera más sencilla que se pueda, para que así se pueda entender y de esa manera se pueda dar solución a las fallas que esté presentando el motor de un auto. Ok, amigos, pues eso ha sido todo. Espero que el video les sea de utilidad. Como siempre, les invito a que comenten, a que compartan el video, a que se suscriban, y nos vemos hasta la próxima.